Nggak ada, Kak. Kakak, ini mereknya Nike, Kak. Nike Infinite. Kelahirannya dia Cina, buat running, buat jogging. Kelahirannya dia Cina, Kak. Buat running, buat jogging, Kak. Nike Infinite. Tapaknya karet, anti licin, anti slip. Tapak karet, anti licin, anti slip. Kelahiran Cina. Harga 150 ribu, Kak. 150 ribu. Nike Infinite, kelahirannya dia Cina. Ini lentur, Kak, ya. Lentur, ringan, nyaman banget dipakai. Dia lentur, ringan, nyaman dipakai. Ya, mereknya Nike, Kak. Nike Infinite. Ada warna hitamnya ya, warna hitamnya ada. Tapaknya karet, anti licin, anti slip. Tapak karet, anti licin, anti slip. Lentur, ringan, nyaman dipakai. Kalau mau komen ya, kalau mau komen, kalau mau di komen. 150 ribu.